Winona avait une manière très directe de considérer et de traiter les choses. Après avoir enfilé sa combinaison et allumé une cigarette, elle m'a dit « Quand je t'ai vu revenir ce matin à l'hydrobase, j'ai pensé immédiatement « C'est avec cet homme-là que je vais finir ma vie. Maintenant, on embarque, referme bien la porte et n'oublie pas la sacoche. » Winona mena le beaver faire un petit tour sur l'eau, longea les îles à la manière d'un pagayeur sur son canoë. Dérangea un petit congrès de loutres, quelques migrateurs fatigués, puis aligna son cap vers le sud, envoya un flot d'essence dans les gicleurs du bloc R985 Wasp Junior, et les 450 chevaux de son 9 cylindres en étoile transmirent leur puissance à l'hélice bipale Hamilton Standard, qui se chargea de fileter patiemment la résistance de l'air pour nous ramener à Montréal, sacoche en main, cœurs en bandoulière. Durant les 11 années que dura notre drôle de mariage, je ne pense pas avoir cessé d'aimer Winona Mapache, ne serait-ce que le temps d'une respiration. Depuis cette journée au bord du lac, elle est devenue une part de ma chair. Je la porte en moi, elle vit, pense, bouge dans mon cœur et sa mort n'y a rien changé. Lorsque chaque matin, je regarde la photo de ma femme, je ne sais jamais si j'ai aimé une Irlandaise de Galway ou une squaw de Maniwaki. Comme les lumières sublimes de Skagen, ses traits pouvaient changer au fil des heures et l'une de ses origines prendre le pas sur l'autre. Au réveil, sa chevelure cuivrée et ses yeux transparents l'envoyaient d'office dans l'antichambre des Gaéliques. Mais aux heures du soir, les lumières rasantes révélaient l'empreinte des Indiens sur sa carnation, les traits de son visage, la fermeté de son regard. Je me pourléchais de cette ambivalence, vivant secrètement des deux femmes en même temps, me consolant auprès de l'une quand la seconde me battait froid. Non, jamais une seconde, je n'ai cessé d'aimer Winona Mapache.